wa siasa Professor Gitile Naituli noritie atongeria ba Meru batige kwairia Rais Ruto ati ari na ugwati mbaru Meru. Ariuga Meru guti uguni bwa gitumi yonekete kuumania na utongeria bwa Rais Ruto. Ni ameneretie miario ya Rais ati tayari ni atengere mbirioni 7 kwagirithia ndagacha ya Nithi, akiuga guti gintu o ta kiu gikwoneka kiri budget iria irikitie gukurukua ya 2026-2027. Anthony Kathenya ari na riboti tariria. Mathaa tu nyuma ya Rais William Ruto kuthithia ndiunga kaunti ya Meru, mutaalamu wa wathani na utongoria Professor Gitile Naituli riu ni aumiritie na kumeneria atongoria ba kaunti ya Meru ni kiria akuuga nibo kwairia Rais William Ruto ati ni akugwatwa mbaru ni akari ba kaunti ya Meru. Kuringana na Gitile, ona Rais William Ruto wengwa ni akumenya Ameru batikumugwata mbaru. Batimutethia, batimutethia itumi ugeagwirira Meru itari kwina maandamano, ithaira Meru iturite saindi, ina maandamano ya antu ukoona ibagwituria bongwa batikuriwa ka bagwituria. Kinya munene wengwa no mwanka kethira airi ni antu aba intelligence, National Intelligence Service, Meru itinue nontu kithaa naraichi Meru inue akiya Jumamosi, Saturday. Ikenda ariria antu nau nambi nambi, lakini nukona areire Jumapili ina control the environment. Professor Gitile Naituli akithija na mbere na kuuga kaunti ya Meru itigunikite kimaendeleo kuuma ki thirikari ya Kenya Kwanza. So far, utibio really Meru yonete. I mean, munene kwi atura na kwenda na gwita mwithu yo tukenda twakira State House ni utwira atia? Utime gwita mwithu. Muti utwire yo miaka 800, uyu wita waka golf course bwana. O, mbira project imwe, just one, Ruto abwithiritie miaka 3 Meru. Imwe tu, abwithitie na ikathira, na wamiona hakuna. Professor Gitile Naituli akimenagiria wirane bwa Rais William Ruto bukone waki bwa ndaraca ya Nithi, na kuuga guti bilioni 7 itengetwe kiri bajeti ya mwaka uju wa kigina wa 2026 na 2027. Wailela bajeti, Nithi Bridge itengetwe milioni 300. Alafu projection ikiri kuo ni ya 200 million ya 2026-2027 budget. Nende bilioni 7 nenga ni githaka bai na mubango yungi yutiki budgetine. Nao kagita ka Professor Gitile Naituli ni anenkanirite mukana kiri waziri wa utungata bwa mwingi Geoffrey Ruku na kumuria atigane na rwaria rwa kugaukania Ameru na Agikuu. Na Ameru batimwete right ya kwariria Meru. Meru ina utongoria bayo, kuri mutongoria o Meru uraigua akiuga na kwenda utwathurana. Ende kwou Ruku narekane abatwi. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.